Ditaba ka puo ya Sesotho kanaleng ya bobedi ya Lekgotla la Kgaso la Afrika Borwa mui re a o amohela re tsamaya mmoho le Agustin Letlalo ha re di thakgole ka o lekola dihloho. Setho sa ANC parlamenteng se qosetswang bobodu Zizikodwa o itukolotse mosebetsing wa ho ba setho sa parlamente. Working in collaboration with Rand Water, we are having planned maintenance. Of course, the current state of the infrastructure would ultimately result in delayed. Mokgatlo wa baahi o batla meyara wa Johannesburg Kabelo Kwamanda a itukolle mosebetsing. I think this is us just trying to, get them on the right path, and from here it's about them pushing and doing it themselves and putting in the work. Dipapading Afrika Borwa e tukisetsa ho ba karolo ya di-Olimpiki papading ya squash ya 2028. Setho sa ANC parlamenteng se qoswang ka bobodu Zizikodwa o itukolotse mosebetsing wa ho ba setho parlamenteng. Kodwa ya hlaheletseng lekgotleng la dinyewe bekeng ena ka diqoso tsa bobodu moo nyewe ya hae ileng ya busetswa morao o fihlela ka la 21 Phato. Mongodi e moholo wa ANC Fikile Mbalula o re o amohetse lengolo la Kodwa la ho itukolla mosebetsing maobane moo mokga o ileng wa ananela le ho molakaletsa katleho le mahlohonolo. Muhi hariye mabenkeleng. Mui re hatela pele moetapele wa EFF Julius Malema o re hona le mekga ya dipolotiki e ileng ya sebedisana ho etsa bonnete ba hore EFF e a hlolwa dikgethong le hore sebedisitse tjhelete e ngata ho thibela kgolo ya EFF. O boetse a bolela mokga wa habo o sa tshoswe ke MK le hore o tla sebetsa ka thata ho matlafatsa makala a EFF KZN hore e tle e kgone ho hapa dikgetho. O tshwaetse hape le menyenyetsing ya Boshodu bankeng ya VBS. Dikgetho tsa monongwaha ke tseo moetapele wa EFF Julius Malema a reng ha ba sebetsa hantle ho tsona. The laws are the 29 May results. That is the only thing. VBS has never been our law. The scandals in Limpopo have never been my law. ANC e bonahala e sa ikemisetsa ho nyahlatsa EFF provinseng ya Gauteng. Me hlophisa botjha dikamano tsa tsona. We can't. They can give to their fathers those positions. We can't. For what? We have not done anything wrong. And then you just come, even unprovoked. You just go and say, no, we're reducing you. If we do that, it means we are disparate for positions. There's no longer a principle in that. Sebokeng se tlang sa ho kgetha boetapele ka kgwedi ya Tshitwe, moetapele wa EFF o re o tla fumaneha bakeng sa ho etela pele mokga ona hape. Looking at all possibilities, which I don't want to preempt, I know you are asking me, are you going to dissolve them? It's one of the options we have, and dissolve them and then replace them with who did what. Or is this the best you have? It's just that we were unable to read the prevailing material condition on the ground. Ditho tse ding tsa mokga di sisintse hore Mbuyiseni Ndlozi a le Banyethebe le mongodi e moholo wa mokga e le Marshall Dlamini. Hey, yes, I'm available. Absolutely available. Anyone who comes to me, coming to ask me that question, they must know answer is yes. I will wait for them to come. EFF mafelong a bekena e tla keteka sehopotso sa boleshomele motsomong e ne thewe. Mokgatlo wa baahi Johannesburg Crisis Alliance o re o tlilo kena boipelaetsong ka Moqebelo o etsa kgweletso ya hore meyara wa masepala o moholo wa Johannesburg Kabelo Kwamanda a itukolle mosebetsing hang.
Masepala o moholo wa Johannesburg ke setsi sa moruo wa naha, mme mokga o busang o lahlehetswe ke tshehetso masepaleng enwa dikgethong tse sa tswa feta, e leng se susumeditseng hore mmuso wa province o thehe puso ya kopanelo. Ha jwale ho na le boipiletso bo reng Meyara Kabelo Kwamanda a tloswe boemong ba hae. We do not believe that Councillor Kwamanda and his team have the requisite skills and capability to resolve the deepening governance crisis in Johannesburg. Further, the mayor and his mayoral committee seem to lack genuine concern for the well-being of Johannesburg and its residents. Hence our call that Mayor Kwamanda must resign and that a new leadership must be installed in the city. Good leadership is nurtured by the citizens, the community within which they thrive. If you have broken leadership, citizens, look at yourself. Ditaba di sa le mothating ona, lekgotla la masepala wa Johannesburg le tjhaeletse monwana kopo ya kadimo ya dibilione tse 2.5 ho tswa ho French Development Agency. The variety of capital projects which were adopted as part of approval of this budget in 2023, and it could be electrification projects, housing project, roads, and all sorts of capital projects. In the beginning, we haven't supported the loan. We rejected it because we have asked the city for specific information to be transparent as to the state of the city's finances, and that this money obviously is not going to go somewhere to be looted. As you would know that our water and electricity infrastructure have been a challenge. We are working in collaboration with Rand Water. We are having planned maintenance. Of course, the current state of the infrastructure would ultimately result in delayed restoration of these services. Masepala o re o tlo kena letsholong le matla la hore baahi ba lefelle ditshebeletso. Baahi ba naha ya Lesotho ba ntse ba susitswe ke lefu la kgalala minong wa hip hop ya Sesotho Bokanga Mmoledi ya tsejwang ka Malome Vector. Motsamaisi wa hae Berry Tseletsele o re Vector le moifo o neng o tsamaya le ona ba hlokahalletse kotsing ya koloi ba letseleng e yang Lesotho ho ya hatisa video. Kotsi e etsaetse mileng wa N1 haufi le Kopis provinceng ya Free State Maobane. Well, my brother received a call from a friend of his. He's a doctor based in SA. Said that our brother had an accident in Kronstadt. He should rush there. So before we could even reach there, social media was already blooming. It was already full with rumors and speculations that for us we couldn't confirm. But when we got there, we confirmed that indeed he had passed on. I actually called Stana this morning to say, I reminded him of the, I think it was 2016, when there was a song that they did together and that they canned due to some other reasons that we cannot divulge at the moment. And I said, Mona, this is the time that we need to go back and reflect. For us, it's a great achievement if our sons and daughters are able to make it to South African music scenes. And we also know it's a great opportunity even if the African sons and daughters make it to, for example, to the US. So for us in Lesotho, it's just a great achievement to have the likes of Malome Vector and the likes of Stana. Because as a country, through creative industry, we also want to contribute a lot into the economy of this country. Mui pejana re kupile maikutlo a hao mabapi le ho hlokahala ha kgalala ya mmino wa Sesotho Bokanga Mmoledi. Mepotso ke hore ebe mmuhi ke eng seo o tla mo hopola ka sona. Maikutlo a hao a latela ka khatiso ya WhatsApp. Manola ke murata machita. Manola ke murata machita. Isa baraya manura ba le botso baraya ka man ya go temola fase mo ikgathile.
ka mo gopola ka mmino ga go mmotse ba ga o letša a be ga o tia o be a letša mmino o mmotse kudu wa leleme la gabo la Sesotho mmino wa gagwe o tloga kgoba pelo mane be o le mmotse kudu re tla mo gopola gagologolo o re tlogeletše mmino o mmotse le ge e le gore o sepetse re sa gopola gore a ka sepela ka sone sebaka se galala ka nnete ya mmino wa Sesotho ye o bego e ikgantšha ka Sesotho sa gabo yona re tlile go e gopola ka lentšu la yona la go ikgetha le mmino wa Sesotho o bego go apa batheeletši le babogedi maikutlo dipelo tsona di kwele bothoko e le Malome Victor ena re tanbula re mo gopola ka mmino wae o monate re bolela so dipelo di sa robeile mantswe a mantši ona a re nao re moya wa o robala ka kgotso Moe re lebohela maikutlo a hawa ka mehla. Mohi ho ntshetsa pele taba ena re buisana le motsamaisi wa sebini sena se seng se iketse boya batho e leng Ntate Berry Matseletsele. Ntate Matseletsele re a amohela ditabeng tsa rona tsa Sesotho pirimaneng ena. Dumela mme le babui ba SABC. Ha re lebohe ebe lefu la Malome Victor le amme jwang le hore tahlehelo ke e kae ho basebetsi mmoho sedikodikweng sa mmino ka kakaretso. Potso ya ka ke hore ebe lefu la Malome Victor le amme jwang le hore tahlehelo ke e kae ho basebetsi mmoho le yena le sedikodikweng sa mmino ka kakaretso. Mega lefu la Malome Victor le amme ha bohloko kaofela ha rona. Malome Victor e ne le motho a nang le boikokobetso le motho a ratang batho a thabisang setjhaba sa South Africa le Africa ka bophara ka talente ya hae ya mmino wa Sesotho. Ka nnete re sithabetse maikutlo haholo ha e le mona a re file kapo a re thubetse ka pele tjena ntse re lebelletse tse kgolo ho tswa ho yena. Ntse re lebelletse tse ngatanyana ho tswa ho yena dikadikong tsena tsa mmino mme ka nnete ke lefu la tshwanelo ke re tseba hampe haholo ka Tlahetse ntate ebile ke ne ke re ke tlo botsa hore ha kgutshwanyane fela o ka mo hlalosa ka hore ke motho ya neng a le jwang. Malome Victor e ne le motho a lerato e ne le motho a ratang ho etsa dijoku ba mo tsebang ba tseba ke motho a ratang nkare di-formal meeting e ne le motho a ratang ho dula thabile ka nako tsohle a ratang ho dula a etsa dijoku ho be monate le ha le bua kgwebo e le ntho tse batlang di le dirasinyana tsa bophelo but ona le ka hohle hore a nna a shere joku mona le mane ka nnete ne le motho a boikokobetso a lerato ke sure le di-video tse ba latedi ba hae ntse ba di share wa bonahala ka nnete ke motho a thabisa batho ba bangata ka talente ya hae o shebile lerato la hae haholo ka boikokobetso le ho rata mosebetsi wa hae. Ebe monghadi ho latela lesedi le wena o nang le lona kotsi e ka ba e hlotswe ke eng? Ka se ka utlwa ke re monghadi wa ka ho latela lesedi le wena o ka bang le lona ha jwale kotsi ho thwe e bakilwe ke eng? Malome Victor koloi a na e palame e la ya phasuwa taere ya khilowa tsela ya ka tlase ho teraka o bona la ka ga teraka ena e ka e tsamaile mme o lahla a fellwa ke bophelo hona kotsi hona mono
ha se ena fela a hlokahetseng kotsing ena koloi o hlokahetse le Muzi Ukuqala e leng artist ya hae ana esale under his record label o hlokahetse le e mong wa metswalle ya hae ana mo nka difoto e leng Bramos batho ba babedi ba kgonneng hore ba ke ba hlokahala lefunela la koloi ke Puleng Phoofolo le ntate mong ana ba driver tsatsing leo a ntse a le sepetlele disamete Bloemfontein a ke bua le hona tjena batho le ena ka nnete o ntse a le maqhekabetsing haholo. Ebe monghadi batshehetsi ba mmino wa Malome Vector ba ka lebella eng ho tloha ha jwale? Ha jwale Malome Vector o na nka sebetsa EP ya Muzi Ukuqala e leng artist ya hae ena a hlokahetseng le yona e ne tlamehile e tswa haufinyane. Batho ba ne ba sebetsa le yena le lelapa kaofela ke nahana le barati le bathasi le ba mmino wa Malome Vector le wa Ledi ntse ba ka lebella ho utlwa mmino o moso o le haufinyane le ho tswa e tlo ba dipuisano between bona batho ba haufinyane le lelapa ho tlo rona re ka ntshetsa pele jwang legacy ya Malome Vector le the whole time entertainment e leng company ya hae. Ntate Matseletsele re ya leboha monghadi ka nako ya hao re le moifo wa ditaba tsa Sesotho re tshedise hanga ka kotsi e hlahetseng Malome Vector. Mui jwale re fetela mabenkeleng. Dihlaha tsa mollo tse sentseng makgulo di qobeletse tse dinga tsa dihwai Free State ho kwala dikgwebo tsa tsona. Mello ya moraorawa e tjhisitse dihektara tse fetang 45 botjha ka Free State. Mokgatlo wa African Farmers Association of South Africa o re o sabisitswe ke ditaba tse reng lefapha la temo le ile la khutlisetsa ditjhelete mmusong e kaloka diranta tse dimilione tse 40 hobane e sa sebediswa selemong sa ditjhelete. Ka selemo sa 2022 ke dihwai tse 1800 tse kentseng kopo ya ditlhapiso ka morao angwa ke mello ya hlaha empa le ka lena ba sa letile. Hungary we lost about more than 1,500 hectares of grazing land. So ke ntho e le reng e re amme haholo ba re na le dikgomo tsa rona tse emereng tse le reng di ka tswala neng kapane ene di hloka dijo re namane di kgona ho hola ka tselentle ha re hane re tshwere dikgomo tse o thong ke di bones mara ke dikgomo tse le reng di ka emela di harsh conditions ba ha re batle ho experimenta ka tsona re batla ho di fepa hantle di be le phepo entle. Ba bang ba dihwai ba kenya mehato ya tshireletso tshebetsong ho thibela ho kekela ha mello ya hlaha. We just making prevention for damage to our land this side. It happened in the past that people just come and put fire like 200 meters apart and everything is burning, and they normally do it at night time, so this is just prevention. Afasa bari mmuso o hlolehile ho ba thusa. Well, dihwai tsa rona motjheng wa hona jwale mona Freestata ntate ihlile di lahlehetswa haholo ke mollo onana. Mollo ona o senya haholo ka nnete ke tshenyelo e kgolo hobane ba bang ba tlameha ba kwale di business tsa bona. Nthwena e senya hape le hore batho mesebetsi ya senyeha. Dihwai di kgothaletswa ho nka mehato ya ho sireletsa masimo le mehlape ya bona kgahlanong le mello ya hlaha.
Baahi motsaneng wa Lexi haufi le Kuruman Northern Cape ba setse ba emele monna mateneng ka mora qeto ya lefapha la matlo provinceng ho se phethele matlo a di RDP ka hore motse ona o se wela provinceng ya North West mme boto ya tsheho ya meedi ha e dumellane le ntlha ena. Motse wa Lexi isale o le tlasa Northern Cape ho tloha ka 2006. Motse wa Lexi o dikilomitara di le 90 go tswa kwa Kurumane. Baagi ba le bantsi mono ga ba diri mme ba phela fela ka madi a kotlo. Eno ke nngwe ya motheo e go neng go tshwanetswe go agiwa ntlo mo go yone dingwaga di le 10 tse di fetileng mme ga gona sepe se o se dirilweng. Dikgwedi di le 8 tse di fetileng re mogolo wa bana ba le bane o na bua ka tsela eo a eletsang go ipona ana le ntlo ka teng mme o tlhokafetse mo kgweding e fetileng pele ga toro ya gagwe e fetoga nnete. Baagi bao ba eletsang go ipona bana le matlo ba re tshepo ya bone ya reketla. Ra eletsa go ka dira dilo tse dintle mara ga rena bokgoni jwa tsone. So e ka re masepala wa rona ga o re kgathalele. Lefapha la bodudi mo porofenseng la re le tlile go letela maele go tswa go tona ya bodudi Mmamoloko Khubai malebana le dintlo tseo di sa fetsang go agiwa. The assessment must be submitted to NHBRC, who will be invited to do a forensic investigation in line with standing practices, and thereafter the Minister of Human Settlements will be requested to grant the department permission to perform remedial work for all incomplete houses. Baagi bangwe ba re ba itlhobogile ka go ipona bana le matlo. Lefapha ga la ntsha letlha leo le tla fetsang porojeke eno ka lone. Tebogo Msimanga, SABC News, mo motseng wa Lexi mo Kuruman mo Northern Cape. Re qala ka ditaba tsa inflation mo Stats SA e phatlaladitseng ha kgweding e bile 4%, 4.6%, producer price index e theohileng ka 0.3% kgweding ena le e fetileng. Jwale ha re boneng hore mebaraka e sebeditse jwang horeng ya bohlano ha o kwalwa. Ranta ha ya sebetsa hantle papisong le didolara ho latela kgolo e neng e sa lebellwa ho GDP ya Amerika. Diabo JSE ha di tswela pele ho se sebetse hantle ka mora dipalopalo tse bontshang ha company ya Ford le ya Honeywell di sa sebetsa hantle ho Wall Street. Papadi ya squash e tlilo ba karolo ya dipapadi tsa di-Olimpiki lekgetlong la pele ho qala ka dipapadi tsa 2028. Squash South Africa e se e qadile ho bontsha thahasello le ho itlhahanella jwalo ka ha e se e sebetsa le dikakapa papading ena. Papadi ya squash ke e nngwe ya tse hlano tse ntjha tse tla kenyeletsa dipapading tsa di-Olimpiki tse tla tshwarelwa Los Angeles ka selemo sa 2028. Ke ka makgetlo-kgetlo bahlophisi ba papadi ena ba le ka matsapa a hore e kenyeletswe di-Olympiking fela ba sa atlehe. Katleho ya ho kenyeletsa ha papadi ena ke ho theha nalane e ntjha dipapading tsa di-Olimpiki. Mmampudi wa British Open ka makgetlo a mabedi e leng letswalla la New Zealand, Paul Cole, o tla qeta beke a kwetlisa dipapadi tsa Afrika Borwa. Mmampudi eno o re ho molemo ho qala boikwetliso ka nako. I think it's just to share some knowledge and so they can see some different types and styles of squash. I think, like I said, they're very keen to train, but maybe a lack of knowledge about how to train and what to train exactly. So I think this is us just trying to get them on the right path, and from here it's about them pushing and doing it themselves and putting in the work to improve. Sebapadi se hlwahlwa sa squash Awande Malinga se bile le monyetla wa ho ilo bapala dipapadi tsena boemong ba matjhaba. Malinga ya hapile mohope wa Grove Point SA Junior National Squash ka makgetlo a mabedi o go thabile haholo ha ile mona papadi ena e tla kenyeletsa di-Olympiking. I think as an athlete, being an Olympian is one of the highest
achievements that you can get, and to be an Olympian is one thing that I've wanted to be since I was small. So hopefully in the next couple of years I can be an Olympian. Ka ho le leng sehlopha sa Afrika Borwa sa netball se tla kgakola dipapadi tsa sona tsa di-Olimpiki ka Sontaha, moo se tla qothisana lehlokwa le dinaha tse matla tse kenyeletsang Australia, Ireland le Britain. Tlaleho ena e hlophisitswe ke mahudi wa lefapha la ditaba la SABC Johannesburg. Ke phetho kopana le moifo wa ditaba tsa Setswana hosane ka hora ya borobedi le fumutang wa latela ka bolipi khotso. khaitsedi ke a leboa bo boimadimo sa bolipi la fela simba jeno o tlokomele hore bo lebana ha o pletse pletseng tla fela ro shebile ka thoko mabopo e tla be le fela moya e sa enka ya ho shebela hona ka plokwana ho tla fitla hona ka haro kapa boshabela ho tlokomele hore e tla be le fela maru mona le bane ba bore blipe ba tse tlokomolisa hore ho tswa hona ka plokwana ho tla jwale hona ka haro thekeng ho tla tle ho be le mohudi ho sano hoseng ka thoko ho mabopo sontso bana le fela moya sa enka e tla re qhubula mapatang ha le kana ka rona ho sane tla be le bontsha fela pula tsena tsa sa le shebile ka haro kapa bopirima ho tla jwale ka haro kapa boshabela mpa le ka ho rona ha teng e tla be le fela pula tse bobebe e le maru mona le bane ha di kgateng teng ba hlokidala ha di sa motho bo ba kgauteng hlokomele hore ho tla hlobati simba ka jeno lona sano hoseng empa fela di kgate di phahama Pretoria tshwane malori le hona ka ro di tla khitla fela ho mashome a mabedi a metse e meraro ka fela re bala ka thaka ro ho lempopo se tse shebile mokopano tla jalo ka hona wa polokwane ka maru mona le mane le teng ho hlokomela ro tla hlophole mosina e qala fela ho leshome le o mo fitla ho mashome a mabedi a metse e tsheletseng ka fela ha re shebile ka ona backers fort le teng o tla hle o futhumale re kgarte di retha fela ho mashome a mabedi a motse e meraro ka fela thaba tsimpe le teng o tla hle phole le hona ka ho le phala le ha re shebile ka Caroline o tla jwala ka Emelo botsimba ka jeno le hona sone se o tla hle bate empa re shebile ka Middelburg le hona ka Emala hlene sekunda le teng o tla hle o phole ha re kgate di phahama fela ho mashome a mabedi ka fela Pietermaritzburg le hona ka Durban Vryheid e tla re kgate di phahama di tla phahama fela ho mashome a mabedi a metse e mene ka fela re shebile Oxstad tla hle bate la re thaba simba ka jeno le hona o sa no seng empa tse re shebile di phahama tin tla phala fela ho mashome a mabedi a re shebile hona ka Maletswai hona ka Komani boholo ba kapa botjhabela bosimba ka jeno le hona sa no se o tla hlobate a re shebile hona ka Qumba Fargiana tla re khatedi phahama di tla phamela fela ho mashome a mabedi a metse e mmedi ka fela boholo ba kapa bophirima ka moromolane mane Langsburg o tla jwela ka Worcester le teng o tla hlobate bosimba ka jeno le hona o sa no seng empa re khatedi phahama Patriot West tla phamela fela ho leshome le motse isipleng ka fela pa ka tla hlophole boholo ba kapa le boateng o hlokomela hore ka Satellite o tla hlobate hona ha isale kgrate le ka tlase hona o tobosimba ka jeno le hona o sa no seng a re shebile hona ka Appington e tla hle ho pedi ho fitla ho mashome a mabedi ka fela boholo ba Free State bosimba ka jeno le hona ho sa no seng o tla hlobate hona ha isale re kgate boholo ba tsona di ka tlase ho noto Sasolburg di tamating ha se shebile hona ka Welkom ka Menise se shebile hona ka haro ho Bloemfontein ka Mangaung pereke tshosing ngata e tla ra di phahama teng tla phamela fela ho mashome a mabedi ka fela Bothaville di phamele ho mashome a mabedi ka fela ho pakang hore le teng o tla hlophole Northwest tlakamelo se shebile ka Mafikeng le hona ka Ottosdale e tla ra di phahama tla phamela fela ho mashome a mabedi a motse e meraro ka fela ha ntse shebile ka Sasranet ho ya jalo hona ka hare ho Vryburg le teng hlokomele hore o tla hlo iphole ho sa enka ba boitsa bile pedi akalo a be etso khotso